1, 2, 3, vive l'Algérie. Mahrez, Mahrez, Mahrez. C'est Mahrez. Nous là, c'est Mahrez, on connaît. 1, 2, 3, vive l'Algérie. 1, 2, 3. Vive l'Algérie. 1, 2, 3, vive l'Algérie, c'est Mahrez. دائما مع انصار المنتخب الكاميروني، هكذا هي. الجماهير الكاميرونية تريد مشاهدة فقط رياض محرز في المنتخب.